Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inday basa ti Proverbio 12, versikulo 27. Saan ang magunod tinasado ti tarigagay na, ngem kinabaknang ti magunod tinagagat. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Flora, mabalin ka ti asikapay lang tagbantay iti pagtagilakwan iti bagas. Adang amin awag ti may sakadag iti customer ko. Nagpa-schedule nga agpamasahe. Sana bale? No malpasak nga agmasahe. Agsubli ak matla adagos. Kasta, ala, siyak pa'y lang arod ti agbantay ijay pwesto. Apag iso, awan trabaho kinton bigat. Ay pun gayam. Tangay awan trabaho minton bigat. Kadwa anak tong arod ijay pwesto. Amang ano ado ti customer inton bigat ta Sabado. O sige. Mila! Mila! Ayan mo ka de! Mabisinak! Apay saan ka nagluto? Ne, adda ka matgaya man. Malaman. Ngam, itakalaan na gawid. Kanapay ngagbirok ka iti makan, kat saan ka mat amang tad iti may gatang? Kaya't mo asawan? Awan mailuto amakan? Awan. Isungain ka maagbirok iti may luto. Awan amin nandito'y balay. Napan ka kumabimulod ka dananang kentatang Ay na, mabain akong abumulod ka dakwada. Nagdakilan ka ataw. Ngamday talamang namnama kadag iti dadakkel mo ti paglaingam. Sumarteng ka man? Makauman tangiwat mo. Sumanao ka? Apay, sika, saan ka kadimot lang amang namnama kadag iti dadakkel mo? Agpada talang mo ta. Iso asaan ka asumanao dita? Mabisinak tatang, magipanganak ko ma. Anya, dayta kiti kong kunak. Apay ngamin adi kag sapul iti panggedam. Iti kasta, adamot igatang yaw iti kanin yung agasawa. Agsapulak to ka de. Agsapulak to ka di tarupam. Kanon to pa'y ngay. Kita man jay adem, nakagaggagait. Agpada da iti asawa na nagagait. Iso asan da lumangan amangan. Angem da kayo nga agasawa, nagsadot kayaw ngagpadpada. Husto pa'y lakad iti sirmon tatang. Pakanendak ko ma, tatalaga mabisina ko. Kumusta tinagmalang makaadam iji pwesto? Bakit? Saan ka kadimot laan narigatan? Saan mo't? Katsyak, ado tinagpamasahe kanyak. Ngamadlaw na banog ka. Mapunas adagos ti banog ko. Basta makitkita ka. Sika talaga. Pati rayukan nakmanan. Naimbagabigat yo tatang. Nangyiga kay ti paborito yo at tupig. Mayat ngay kape na ito eh. Ay na, agyaman nak, Julius anak. Uray ni nanang mau, pag-aayat na matitupig. Apag iso na ti awit ko. Nay, adda ka magayam, Julius, anak ko. Ay, nagsapa man nga imbay ka dito balay. Wala lang, inyag ko na ti tupig. Amok kami na pag-aayat yun na ito kanitatang. Ay, pudno day ta, anak. Mabitlaang, agtimpla ak iti kape tayaw. Magda, nagawid ka din ni Julius? Wan, kalpasan nagsasango tayo nagkape. Nagawidan. Agrubwat dapay ka nung aming agasawa. Mapandamanan manggad. Naimbag pa'y dayjay nga anak ta nagagit nga agtrabaho. Nakaala da pa yan iti pwesto dayjay ile. Ay, tika di pagtagilakwan da iti bagas. Wain, kansan la day ta. Adu pa iti amo ni Julius at trabaho. Kas kuma iti panagmasahe, panagtarimaan iti lugan, kandaddo mapay at trabaho. Saan pa'y kidyan napili iti trabaho Iso nga in-out napapintas dati balay da. Ay, pudno day ta, ando. Ay, saan akas lakan ni Nestor? Nagsadot amanggad iti para kadakwada.
Ay, agpadadalakit din nga agasawa asadaw. Ado tigim matang itibagas ta ita. Ado manan tinapaglakwan ta. Wan nga rod, Flora. Mabiit ta ang makaurnong no kastoy. Wan gayam. Saan ka man na makaduan inton bigat iti pwesto, ha? Taapay. Adda ka di pa panam inton bigat. Wan, adda awag ti pagayam ko a kontraktor. Kaduag ka nung ag-renovate iji balay ti kabsat na. Sige nga rod, sikat ti makaam mo. Padasik to akasarita ni Manong Nestor. Unsaan ni Manang Mila. Amangan no kayat dati agtrabaho diti pwesto. Awan mo trabaho na? Mayat nga agpaiso no kayat dati agtrabaho dito eh. Itikas na, maipamaysak mo ti trabaho iti online. Manong, kaya't mo ti agtrabaho iti pagtagilakon mi iti bagas. Kasapulan mi ti kadwa ijay. Ta saan ko mo't akanay na makaduan ni bakat ko ijay. Kaputa ado ti sideline ko. Agtrabaho kami, jay pagtagilakwan nyo iti bagas. Uwan Manong, adamot ngamin trabaho ni bakat iti online. Sa masapol na mo't ti kadwa ijay. Anya ti makunam itimbaga ni Julius at trabaho, Mila. Kwa, panunutag pa eh. Kasla makapasadot mo ti agtrabaho. Uwan nga rod Sapay, saan ko akayat agbagbagkat iti nadagsan. Kasanaon no pagbagkaten dak iti kinaban abagas. Manjak lakit dia. No kasta, saan mo akayat? Saan? Sikati mapan no kayat mo? Anya, siyak pa iti pagtrabahuam. Tapno anya, siyak ti mangpakankan ka. Uhuray ditam Sana kaya't namila ka Nestor ti agtrabaho iti pwesto ta, Flora, bakit? Ay, unay lakit din dagijay nga agasawa. Agtrabaho da kumaa, tapno addamot igatang da iti masapsapul da. Naimbag lakit din taawan pa'y anak da. Naitangarot ti ibagbaga ka ni Manong ko. Iti kasta, may pasimpada pa'y kumatibalay da. Saan da mata kayat ti manggad? Imbaga, ta saan da ngagbisin? Pangal-alaan da ngay nga rod iti inaldawakan kanenda. Kat agpadadamot nga awan trabaho na. No, mabisinda ka, no? Mapanda dumawat iti makan iti balay da tata. Anya? Amom, ando, kinasarita ka nun ni Julius ti kapsat na nga agtrabaho kuma ije pwesto da. Kahit Ay, saan ka nung nga interesado ti kapsat na nga agtrabaho? ay unay mitindagi jay nga agasawa. Trabaho lang arudan ti umasidag kadakwada, di da pay lakayat. Ay, talaga asadot dagi jay nga agasawa. Makapasuraw. Nestor, mabisiin ako na yan. Agkapsutak paikit din ka po iti bisin ko. Tagpada tala nga, Mila. Di dakmat ngaminan kayat apadawatan dananang kantatang iti makan. Uray mat dagiti dadakkel ko. Sandak matan akayat ngay kan iti kwarta. Ay, kasanutang arod itan. Matay talat taka din ga po iti bisin. Ay, saan mat Apay, itulok mo nga raw ang matay ta iti bisen. Agtrabaho talangan iti pwesto da Julius akabsat ko. Wan, napanunot ko mat dayta. Narigat gayam timang namnamalatan ka dagiti dadakkel ken kakabsat ta. Sige lang, Manang Nila. Manong Nestor, bangan kayo. Ay na, Madlaw akas tao na tibisin nyo. Ay, puno day taadin ko. Dena. Talaga mabisin kami unay kinimanang mo. Agyaman kami iti panangpakan nyo kada kami, Julius. Awanan yaman na Manang. Apagiso, anda ak diti balay. Naimbagti may kayo. Ado nga mintin lutok. Kinaputno na, umay kayo kung mapadiguan. Imay kayo matan. Ay, uwan kaya mading. Nakaumay kami. Gaputad da kumakidawon mi kada kayo kini Flora. Anya reta Manong. Iba kayo lang. Ipaay mi ka ni Flora ti kidawon nyo nulakit di takabaalan mi. Pudno ka di akayat matlaang damanong Nestor kan Manang Mila ti agtrabaho ije pwesto? Wan bakit? Kastamat ti kunada itay. Nakaamiris na matlaang.
Nasayat mat nga rod no kasta na kay. Mangrugidan indun bigat. Isuro ta kadakwada dagiti trabahon da. Sapay kumaan ta, maanusan dati trabaho ijay. No kasta, agtrab-trabahon da Nestor kan Mila ije pwesto yaw. Wala nang, kat dakkelan tinagbaliwan da. Nagagut da itan. Nakunada pa nga gurnong da kano para iti panakaisimpa mo ti balay da. Ay, nasaya at ano kasta. Nagnakam damot laengan nga agasawa. Wala nang, kat maragsakanak para kanakwada. Ay uray da kami kan ni tatang yo. Maragsakan kami mat. Gaputa nagbaliw mo't lang ti kabsat mo. Kasta mo't ti asawa na. Manong Nestor, saan kayo kadimot lang nga marigatan iti trabaho yo dito eh? San mat, Julio, sading ko. Mayat gayam no adda pagsapulan. Ala, agtrabaho kayo lang dito eh. Tapno adda kadkadwami ka ni Flora. Ket agyaman na kading ko gapu iti panangijayam kada kami amangged dito eh. Agyaman akmat, nakaamiris kayon, nasken amangged kayo, tapno di kayo agbisin. Bakit? Napasimpata mo't langan ti balay ta. Saan na nakaside, ano kas tangag tudaw, kat ado ti agtidtid. Pudno day tanistor. Ay na, kastoy gayam tirik na. Nubukod ta akwarta ti maaramat ta. Wen nga rod, mayat no pagbanugan ta ti kwarta, nga aramhaten ta. Ket ita, napasimpatan ti balay ta, gaputa nagurnong ta. Itultuloy ta ti aggagat. Iti kasta, at dalat ta maurnong ta, para iti inaldawa pagkasapulan ta. Wen, mila bakit? Agagagat ta. No idi pa'y kuma nakaamiris ta, di adda kuma kawadwadan ti urnong ta. Sana bale, tinapatag, nakaamiristan. Ket agyaman ta iti Diyos, gaputa inusar na ni Julius akabsat mo nga instrumento, tapno may lintag ta ti biddot ta. Tinagagat saan nga agbisin, ngam ti sadot, agbisin, kadjay lamang namnama ti ammuna nga aramidan. Aggagat ka, tapno ti biyag mo guminawa. Papagayam, titan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.